Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Na, hest di wat utleggt? Ja. Helmut! Rosi, de Veearzt, is krank. Aver richtig krank. Sünd de Foffel schon, oder wat? So. Ah, eerst, wo du dat seggst, doch, kumm weg. Kann ok de Süster ween. Aver Rosi weer immer mit Scheiße kaut. Un jüst de Dorst is krank. Siet twee Weken is se krank. Moin Helmut. Moin Helmut. Na, allens kloor? Rosi, de Rosi, de Süster is krank. Rosi? Weer immer mit Scheiße kaut ween. Jo. Wat hett de denn? De is krank. Krank? Jo, siet Weken. Se hett Angst vun mi kregen. Helmut, Angst. Du, ik heil. Ik heff ehr Angst geven. De ganzen Medikamente. Wat meenst, wat mi dat kost? Ja, Bargeld, ne? Se hett Rabuka-Blex hett se kregen. Ja. Baclofen. Du, ik heff mien Koh. Ik heff Schraut, in dat Schraut. Ja. Dor heff ik, ik heff Sößigkeiten mal rinsmeten. Schokolaad un allens. Dat maakst du ja ok mal ganz geern. Ja, heff ik ok mal hatt. Paracetamol. Isen un Selen ok, oder? Isen un Selen heff ik ok. Ja. Aver 10 Mal. Aver 10 Mal is to wenig. Ja, villicht en beten veel, wa? Nee, kannst du nich överdoseren, heff ik fraagt. Ik harr fröher ok mal veel, ne? Kaffeebohnen heff ik mit rinmaakt, dat se beten fitter warrt. Ja, un denn glöövst du nich. Ibuprofen. Wat du frittst, wenn du Hoorbüdel hest. Ibuprofen. Heff ik ok geven. Ik kunn di mal en Tipp geven. Also, wat schall ik maken, Helmut? Ja, ik harr fröher ok mal Viecher. Kennst du gut, oder? Ja, un de een, de weer ja ok krank un de harr ik mal Salmiakpulver geven. Salmiakpulver? Salmiakpulver. Wo kriggst dat denn? Hier von de Apothek. Salmiakpulver? Salmiakpulver. Du, danke för de Tipp. Ja. Ik warr dor glieks mal hen. Ja, dat mutt man maken. Dat mutt man maken, ja. Ja, wie weer dat denn noch domals? Ja, Salmiak heff ik geven. Ja. Ah, ja. Un dat schall helpen? Moin Helmut. Ganz alleen hier. Moin Helmut. Moin Helmut. Tollen Tipp hest du mi doch geven. Wat denn? Tollen Tipp hest du mi doch geven. Wieso, wat denn för en Tipp? Ik heff ehr dat Salmiakpulver geven. Oh, ja. Nu is se doot. Ja, stimmt, dat weer bi mien fröher ok. De is ok an doot bleven. Laat mi den Hengst un du de Ketten springst un de Kau in Tacken Güller swingst. Un de nächste Eck wüllt wi Beer drinken, dor is doch de Kroog glieks to unsen Linken. Dörst heff ik, giff mi wat to supen, ik slaag di doot un du, dor bietst mi diene Hupen. Laat mi den Hengst un du de Ketten springst, de Kau in Tacken Güller swingst. Denn wüllt wi ok tosamen mal singen. Stell di op mien Gras, ik bün op de Land, ik bün Gott un Engel in Gesell. Dörst heff ik. Helmut. Helmut. Dat is doch nich so slimm. Wie, Rosi? Hest du dor irgendwat op den Disch? Stimmt. Jo. Du hest recht, Helmut. Du hest recht. Ik laat di in. Dat is nett. Ik laat se all in. Ik laat se all in.